Guðmundur Arason góði einn af mínum uppáhaldsmönnum í þessari sögu allri og einn af þeim sem að kveikti einna mestan áhuga minn af því að kynna mér þessa tíma, því að það eitthvað allt svo heillandi við hans sögu. Eins og framkom hjá Sigríði að þá lenti hann í slysi, ungur maður sjóslysi, hann fótbrotnaði, það tókst nú að rétta fótinn af því að sagt en hins vegar þá bendi flesti þess að hann hafi verið mjög stirður til gams og ekki sé meira sagt. Því að jafnan þegar getið hans ferðir, þá ýmist verið að bera hann eða draga hann á kviktrjám. Hann fylgdi því eftirdæmi Jesú Krists, meistar okkar, að vera góður við fátæka og þá sem eru utangarðs. Það var í tísku á þeim tíma og þekkja allir Frans frá Assisi sem var vinur fuglanna. Guðmundur hefur örugglega mjög á margan hátt farið stórkostlega í taugarnar á þessum valdsmönnum landsins. Norðanlands voru það mávarnir, Kolbeinn Tumason í Skagafirði og Sighvatur í Eyjafirði sem að sátu einhvern veginn uppi með það að þarna var þessi minnlæta biskup sem að þóttist ráða öllu, hann sankaði að sér alls konar lausingjalýð sem fór eflaust bæði Bettlandi og Stelandi. Það sagt frá því í sögunum að þegar hann fór sveitir þá voru héraðsmenn gjarnan að reisa skorður við því að hann kæmist inn í þeirra dali og þeirra heima héröð og verst hefur þetta eflaust bitnað á þeim Skagfirðingum, þetta satan á Hólastað og þetta held ég ásamt með þessum deilum sem að voru reyndar alþjóðlegar á þeirri tíð milli veraldlegs valds og kirkjuvalds ástæðan fyrir því að þeir sáu sér ekki annan kost en að fara með hervaldi að guðsmanninum til að reyna að hrekja hann frá hólum með þeim afleiðingum sem þegar hefur verið sagt frá.